Desde la capital arqueológica a la fábrica de agua colombiana. La ruta comienza en San Agustín, donde se encuentran vestigios de un pueblo escultor y artista, pero sobre todo con muchas incógnitas por responder. Luego pasamos al estrecho del Magdalena, en donde el río más importante de Colombia se reduce a apenas 2 metros de ancho. Cruzamos hacia Isnos y comienza el ascenso a uno de los ecosistemas más importantes de Colombia, los páramos. Pero eso se los muestro en el próximo reel.